Akhirnya kau hilang. Akhirnya kau pergi, dan aku akan menemukanmu di mana-mana. Di udara dingin yang menusuk di bawah pintu, atau di baris-baris puisi lama yang diterjemahkan dari bahasa-bahasa jauh. Di sepasang mata gelandangan yang menyerupai jendela rumah berbulan-bulan tidak dibersihkan, atau di balon warna-warni yang melepaskan diri dari tangan seorang bocah. Hanya kau pergi, dan aku akan menemukanmu di jalan-jalan yang lengang atau bangku-bangku taman yang kosong. Aku menemukanmu di salju menutupi kota, seperti perpustakaan raksasa yang meleleh. Aku menemukanmu di gerai-gerai kopi, udara, dan aroma makanan yang kurang atau terlalu matang. Aku menemukanmu berbaring di kamarku yang kosong, saat aku pulang dengan kamera dan kepala berisi orang-orang murung yang tidak kukenal. Kau sedang menyimak lagu yang selalu kau putar, cerita yang belum kelar kau baca, belungkup bagai bayi tidur di dadamu. Tidak sopan, katamu, mengerjakan hal lain sambil menyimak kesedihan dinyanyikan. Akhirnya kau hilang. Kau meninggalkan aku. Dan kenangan kini satu-satunya masa depan yang tersisa. Di halaman belakang puisi ini, puisi adalah pesta, seperti ulang tahun atau pernikahan, tetapi benci perayaan. Ada beranda di halaman belakang buat setiap tamu yang datang. Aku biarkan orang-orang berbincang dan bersulang dengan diri sendiri. Aku mungkin tidak berada di sana. Aku sedang duduk menemani diriku di taman kota, atau perpustakaan, atau terjebak pesta berbeda dalam puisi yang belum dituliskan. Aku mengundang kau juga. Datanglah, masuklah. Tak ada kamera tersembunyi yang mengawasimu, seperti di tiap sudut kota. Di puisiku, hanya akan kau temukan tubuhmu jatuh ke lengan seseorang. Dia menciummu, hingga kau lupa kau pernah merasa ditinggalkan. Kau boleh membayangkan dia adalah aku, atau siapapun yang kau inginkan. Di ruang tunggu. Sambil melipat sajakmu di koran minggu, ku dengar dua orang bercakap di kursi belakang, saling bertukar kabar, kisah lama masing-masing. Di ruang tunggu bandara itu, aku duduk di kursi panjang bersisian dengan kenangan. Sepintas teringat waktu pertama naik kereta dari Jakarta ke Makam Rendra.
Wajah bocah penjual tisu dan suara penyanyi merambat terasa asing juga akrab. Di dalam saku tersimpan sobekan karcis bersama mimpi penyair dan ilhamnya. Sapa dari pengeras suara buyarkan lamunan. Perjalanan lagi tertunda. Dua orang di belakang kini mengenang pertemuan bertahun silam. Mungkin sahabat masa kecil terpisah tanpa surat dan titipan alamat. Di sudut ruang tunggu waktu termenung sendiri. 1 jam lagi, ia pun turut terbang melintasi pulau dan benua, sambil iseng menghitung usia siapa saja dengan tangan tuanya. Diam-diam dia mengintip sajamu, terlipat dalam kerinduanku pada ilham pertama puisi, pada wangi mawar segar yang ku ambil di nisan penyair. Diam-diam ia menerka, apakah sahabat itu akan menepati janji bertemu kembali, atau ingkar, saling berpura-pura tersesat tanpa alamat. Aku curi pandang dengannya. Ingin aku bertanya, apa tiket di dalam saku akan mengantarku ke tempat tujuan? Atau pudar di dalam cahaya, di atas awan, terbakar dalam api sunyi ajal, di tebing gunung, atau lubuk lautan? Tak mampu kuramu semua bayang itu antara hidup dan mau saling bersitatap di ruang tunggu, sama-sama menanti apa yang kelak terjadi. Maka kini biarkan aku mengusuki sajakku sendiri sambil mengingat janji pada puisi. Menyembuhkan atau mencari perlindungan, aku tak tahu mana yang mesti didulukan. Alisiumku tercempera, kau pudar, dan aku jingga. Hidup tak pernah lurus-lurus saja. Begitu, kulihat seorang ibu menjadi penari untuk makan malam anaknya, dan seorang bapak menjadi perempuan. Kukira hanya yang terkutuk yang lahir dari Alugui. Ternyata aku, ternyata kau, dalam sejarah pernah menangisi nama kita sendiri. Malam tak ringkas bicara, tahu ya cara menyakiti, kecuali jelang 04.05. Saat itu fajar tak muncul di telinga. Saat itu aku sudah jadi yang lain, setelah kau menutup jendela. Apakah judul ini jadi taman? Bersama orang-orang kala, gerimis menyambung, tertahan di perigi entah. Kita masih mendayu ke belakang. Ternyata
kita masih menangis. Setelah cerita itu, kau bertanya, aku ingin mati dengan cara apa? Aku ingat suatu hari kau bertanya, aku ingin mati dengan cara apa? Aku tak langsung menjawab. Aku hanya membayangkan peristiwa apa yang membuatmu menanyakannya. Merancang kematian bukan hal sederhana, terlebih jika itu kematian sendiri. Bukan karena aku takut akan kematian, tapi karena kematian malah membuatku merasa lebih hidup. Bukankah itu lebih menakutkan dari kematian? Kita punya dada seperti padang terbuka. Kita menanamnya dengan apa saja. Pohon, bunga, buah, janji, dan harapan. Tapi tak satu pun tangan kita memetiknya. Lalu suatu hari kau bertanya, aku ingin mati dengan cara apa? Tapi kau tak segera menjawab. Kulihat padang dalam dadaku terbalik dan merontokkan segala yang tumbuh ke bumi. Kau bertanya aku ingin mati dengan cara apa? Padahal aku pun kini sejatinya tak hidup dengan cara yang diajarkan orang-orang. Bukankah itu lebih melegakan dari kehidupan? Entah kau atau kata harus segera menjawabnya. Benarkah setiap senja matahari masih terbenam juga, kasihku? Pernah ku pelajari sudah sekian waktu yang lalu bahwa bulan mengitari dunia dan dunia mengitari matahari. Bulan yang bagai mangga kemuning menyandarkan diri pada awan-awan yang bergerigi, dan matahari terbakar merajai hati sewaktu mobil menyusur kali dan kali mengalir ke laut, lautan luas. Benarkah setiap senja karena sebelah kiri hanya nampak nyala jingga langit merengut-rengut lambaian bendera, dan cakrawala dirembet di gubuk-gubuk rapuh dan kelabu? Benarkah begitu? Bahwa suatu saat matahari dan lautan akan bersentuhan dan berjanji bagai kedahsyatan yang menghilang dan akan kembali lagi. Kota-kota yang kita singgahi, aku mencarimu dalam buku-buku tebal dan berdebu yang berserakan di lantai. Yang kutemukan hanya nama-nama kota tempat kita pernah singgah, untuk kemudian bimbang kemana mesti pulang. Tak ku kenali lagi raut wajahmu pada gelas ketika kau pernah berkata, aku selalu dahaga.
Kemudian kupahami, hanya garis-garis peta yang kabur, juga nama-nama kota persinggahan, bar, losmen, art gallery, dan toko-toko bunga. Segalanya hampir tak terbaca. Aku mencarimu dalam tumpukan karton. Ketika kau pernah mencoretkan fragmen-fragmen kartun, menertawakan gambar sendiri. Aku mencarimu pada pita-pita kaset, pada tumpukan kertas-kertas bekas, bahkan bayang-bayang seperti berpendar dalam air. Aku tak mencintaimu, seakan kau mawar bergaram, atau manikam, atau panah bunga-bunga anyelir yang diluncurkan nyala api. Aku mencintaimu bak benda-benda gelap tertentu yang dicintai, dalam rahasia, di antara bebayang dan jiwa. Aku mencintaimu bagaikan tanaman yang tak pernah berbunga, namun membawa sinar dari bunga-bunga tersembunyi dalam dirinya. Terima kasih pada cintamu, atas harumnya yang penuh, yang bangkit dari bumi, mukim dalam gelap di tubuhku. Aku mencintaimu, tanpa tahu bagaimana, atau kapan, atau dari mana. Aku mencintaimu dengan lugas, tanpa banyak soal atau rasa bangga. Begitulah aku mencintaimu, sebab aku tak tahu jalan lain. Selain ini, di mana aku tak ada, kau juga tak ada. Begitu dekat sehingga tanganmu yang di dadaku tak lain tanganku. Begitu dekat sehingga ketika aku tidur, seolah matamu lah yang terpejam. Kembali ke Nocturno, katamu. Aku inginkan Chopin. 1/4 jam kemudian, tuts hitam pada piano itu menganga. Malam telah melukai mereka. Mungkin itu sebabnya kau selalu merasa bersalah. Seakan-akan sedih adalah bagian dari ketidaktahuan atau kecengengan. Tapi setiap malam ada jalan batu dan lampu sebuah kota yang tak diingat lagi. Dan kau yang mencoba mengenangnya dari cinta yang pendek, yang terburu, akan gagal. Di mana kota ini? Siapa yang meletakkan tubuh itu di sisi tubuhmu? Semua yang kembali hanya menemuimu pada mimpi yang tersisa di ruas kamar. Coba dengar katamu lagi. Apa yang datang dalam nomor 20 ini? Di piano itu, seseorang memandang keluar dan mencoba menjawab. Mungkin hujan. Hanya hujan.
tapi tak ada hujan dalam jasa minar. Katamu, ku lari ke hutan, kemudian menyanyiku. Ku lari pantai, kemudian teriakku. Sepi, sepi dan sendiri aku benci. Bimbingan, aku mau di pasar. Bosan aku dengan tenang. Hanya saja kau pekat, seperti berjelaga jika ku sendiri. Pecahkan saja gelasnya, biar ramai, biar mengaduh sampai gaduh. Ada malaikat menyulam jaring laba-laba belang di tembok keraton putih. Kenapa tak goyahkan saja loncengnya, biar terderah? Atau aku harus lari ke hutan, belok ke pantai? Bosan aku dengan panah, dan hanya saja kau pekat, seperti berjelaga jika aku sendiri. Bosan aku dengan panah, dan hanya saja kau pekat, seperti berjelaga jika ku sendiri.